Rongchehar along APHLC asong pen pherangke amei kepha. Duarbagori constituency arlo Dolamara Rongchehar along APHLC asong pen patumi Paipai niphai 25 arni pherangke amei kepha pon. Bangso pherangke amei kepha along Duarbagori constituency pen APHLC ameiphu Mongol Sing Ingti, Organizing Secretary Robert Kro lapen Kensing Ingti, Assistant Secretary atum chetongdun. Alanglitum pen pherangke amei pen kepaklang pon alamthe lapuson henlo. Lata je alanglitum abangke Karbi Anglong arat aphan ahokpet si keklem pidampo. Ante hala 1986 aningkan pen ASDC atum tokthiplo. Karwar along bithe ta District Council phak aroi pusi halatum kechit ketok. Ante aphi nanghai thu lapen ke ante council along kedodam ke ASDC atum kalima kala. Neli kangton kangthi pu alam kali. Sitame halatum tove je Karwar pen along tovar along sitame to je District Council phak aroi pu. Halason Congress atum si kechari. Sitame ASDC movement halason si toklo District Council ke phak aroi. Sitame aphi ASDC atum haidet abangke council kedodam abangke komat atumlo, ASDC atum. Alangtum la chematha nanglang. Lapen alanglitum abang chematha nangji abang lalo je non alangtum jong hele cheharjak sitame nelitum APHLC atum ke MP ta nelitum thurdunlo sitame remdet. Sitame nelitum dothip. MLA thurdun bangphli remdet sitame nelitum dothip. Rat aphan nelitum chesongpi thip. Ako non MAC bang 26 sitame remdet sitame nelitum ke dothip. Sitame non Mongve Rongpi sonson. Lapen ke Simon Rongphar sonson. Lapen ke la Sarthe Kramsa sonson. Ilitum theklonglo, la alangtum abangke kecheparjan cho. Je ahokpet khei nokbe kali lahai atum abangke. Khei aphan chesong atum kali. Lapen la Daniel Teron Jokson Bey atum ta son thaklo. ASDC pen BJP ke latum ke isivet lo, isivet ari, amonit ari lo, ari arvi ar-e pu aphan cholo. Lasi nelitum ejong dai abangke lalo, nelitum abangke pini arni inut ta haihe lang, APHLC pen ke. MP ta haihe, MLA ta haihe, pen MAC ta haihe. Sitame ASDC ahut atum abangke aphrang papa ahut sitame alangtum kehai pinangan dolo. Sitame alangtum abangke Congress along chi-ordunlo. Lasi nelitum APHLC aphan alangtum nangkejongdunji atovar amat avelang. Athema nelitum MP ta haihelang, MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Sitame alangtum papa ahut ke bang nerkep ne bang sirkep ne hailo aso. Sitame alanglitum chi-ordunlo. Ante alangtum ahokpet Hemprek aphan kechisom pilo mante, Karbi arat atum aphan karjap pilo mante. Lake Karbi arat atum klardak pen chini, pen alanglitum jong helon Hemprek hangji pu alanglitum chipu sitame, alanglitum abangke Karbi arat aphan amethang apok aphansi chitherang nangji alangtum. Athema ningkan 15 alangtum chari alo Karbi Anglong. Sitame halahai amonit atum aphan pini arni ta noja ke er alangli chepajir dam thekthe. Lasi alanglitum chitherak nangji lata. ASDC movement ahut si alanglitum ke Karbi hijan kechechok kechetheng ahem arit kechepri lapen ke kechepathi apran amut ke sitame keche-en keja abangke alanglitum helo leader lo. Non Jokson Bey sonson lo, non Daniel Teron sonson helo amonit atum abangke. La latum chitherak nangji non. Halahai amonit atum, halahai victim atum aphan alanglitum hiki isi noja ke er pajir dam theklo mante. Hala poriyal atum aphan thekthe. Pidam delang pini arni ta. Sitame non abangke ahok Hemprek kehang pusi nangcheparjan. Chitherak nangji la abangke. Lapen ke re-election alam ta. Re-election alam ta alanglitum amek avedet ma, ano avedet ma. Je non kedamtang 2022 MAC election ke rigging, lapen ke threatening, proxy pensi BJP atum kechepahai pu Karbi Anglong along social media masi hur chodulo. Je bok alo kelar tap tangho. Lahai anta alanglitum social media along thekdaklo. Sitame lake re-election pu abangke nelitum abangke demand nangkoklo APHLC pen ke. Kopi pulo ma pute ladak vote kejok abangke aning klarsap pen le Karbi Anglong arat atum aphan vote kepajok long ta kali, kether kehap kechok ketheng pensi vote kepajok. Setame alanglitum kechiphai pon bor-i pusi keklem pusi re-election do nangji pu aron ateng pen nelitum kehanglo. Thik lason thakthak si nelitum APHLC le kehang chot nangji kali re-election amang ke. Alanglitum jongsi Karbi Anglong arat aphan kematha do pulote alanglitum kopi apotsi nangchitodunde. Alanglitum ta regional, Karbi Anglong aphan ta 244 aphansi alanglitum ta Karbi Anglong kemang hemprek si kepachunji aphansi alanglitum ta keklem pulo. Ante nelitum along nangcherapdun me, alanglitum ta hang me. Je non kedamtang election abang ke ahokpet pen le Karbi Anglong arat atum vote kejok long kali, kether kehap kechok ketheng pensi vote ke alangtum kechipahai. Vote jok long pame pen le kehai kali pu alanglitum chinilo. Setame alanglitum abang ke la re-election abang ta nelitum APHLC along ke nangkangnek do. Lasi laso abang ke chokche pusi neli pudamji. Lapen alangli Sixth Schedule go back pu kipu abang ke alangli chokchedetlo. Non abang ke Karbi Anglong arat si Daniel Teron go back pu abangsi Karbi Anglong arat abang ke nong taram nangkokpo. Lasi kevangjilang an setame nangli Daniel Teron nangphutarlok do pute hala nanglitum ASDC a-movement ahut Karbi Anglong arat aphan kechinek kaholo nanglitum dopik. Lasi halahai monit atum aphan nanglitum apreng chitudam tha, neli kipuji abang ke. Lasi non abang ke nangliphan abangsi Karbi Anglong arat abang ke non nangplungpo. Lasi neli ahin pen ke pini press meet along kevang ke lalo, nelitum Karbi arat aphansi pini arni ta si song thiplang, nelitum ke konane asongja along chepa-okdun, National Party along chepa-okdun puta ave, pini nanglitum abang ke BJP atum sikai si hini nangthap chom apoisa pen ajoine si nanglitum dialogue mari ret chot, nanglitum chitherak nangji lake. Lasi nelitum nangpuji abang ke kevangjilang an setame nanglitum ta Karbi arat aphan pamanghuri, lapen ke nelitum ta pamanghu he, lapen nelitum keklem kedam along nanglitum nangkejongdun raji ke abang ke nanglitum ta odhikar ave. Odhikar ave mane nanglitum ke ningkan 15 Karbi arat aphan jongthuilo. Ningkan isi bak ta council ingni longlo ma, MP manlo ma, MLA manlo ma, MAC manlo ma, nanglitum ta nangtheklong ke. Setame nanglitum hala papa ahut ke nanglitum kechijor kepangcheng holo. Nanglitum jongsi Karbi Anglong arat aphan ahokpet hemprek ke kehangpi pute, halaso nanglitum dothipji ke. Setame nelitum APHLC pen ke inutvet le hai pu setame nelitum ke dothipji, kali le pute nelitum ke Karbi Anglong arat aphan kematha ajoine, hemprek kematha ajoine nelitum lagile hem reanimation chipidaji, klemkledaji nelitum ke. Lasi nelitum abang ke ahokpet Karbi Anglong aphan arat aphan message kepi kangtung ke lalo, APHLC aphan nangpahai tha, nelitum aphan apor nangpi tha. Anlote Karbi Anglong arat atum si chinidakpo ladak komatsi kechok, komatsi chokche, komatsi party si Karbi Anglong kemang hemprek kepachun thekji ma thekthe ma daksi nanglitum Karbi Anglong arat atum ta chinidakpo. Lapen kevangjilang an abang ke ASDC atum abang ke aphrangsi nanglitum halaka nanglitum a-movement ahut ba Karbi hiyan kechinek keholo kepathi apran karmut lahai monit atum aphan nanglitum preng chitudamdet tha. Anle nanglitum abang ke ladak Karbi Anglong along non party alam abang ke nanglitum abang ke alam nangchethandun. Lasi neli pini la-ansi neli laso press meet pen ASDC atum aphan isi a-message kipi. So dak pen kipi ke lalo, mo non phir lason abang ke nongnok kechijotapji, nelitum si hemprek kevarpo abang ke, longlok apot kevarpo abang ke, nelitum aphan akoi nangkepi abang ke lake, nangli ingho chepahejimri pusi, pini Daniel Teron aphan setame nelitum ladak press meet pen nanglitum, nangliphan media hoi pen nangpachinilo. Lasi la-an helo pini nelitum Lower Bagori APHLC pen, la Daniel Teron lapen Jokson Bey atum aphan nanglitum keklem kedam thekji a-leader kalilo, nanglitum abang ke rong rup along. Mane inut banghini la choklem chodam atum along abang nanglitum rapdun rong, la-an jongsi nanglitum kethek re pute. Ha komane kheti keklem atum aphan rapdun rong, nanglitum politics along abang ke nanglitum nangchijokdunde, nangklemdun thekthe pute. Athema nanglitum ke keklem tanglo. Kethek kethekthe rat nangthekdaklo. Lasi pini neli lam ke la-an te pachini chotlo, kardom. Alanglitum ke non ke phan kedanlo. Kopilo ma labangso poisa pen ajoksi alangtum phan lo. Lapusi nelitum ke kechinitang, nelitum ke Sixth Schedule kali le pute nelitum rengre. Hemprek le longlok seta nelitum ke Sixth Schedule abang nangji. Lasi non kadokave ta lapusonsi Arunachal punon, nohok punon, Sixth Schedule si ako hang thuronglo. Athe ke Sixth Schedule abang ke lake khei isivet aphan, inglong asovet aphansi kehang. Lapusi itum Sixth Schedule ke itum nangji. Lasi non abang ke nelitum dak Karbi Anglong, ba nelitum ke APHLC hoi abang ke ASDC punon, Congress punon, BJP punon, netum ke chokha thai avelo. Lahai ke netum lang-etlo, chinlin-etlo, hang Karbi Anglong pachingthurji aphan ke atum thekthelo. Netum ke ahok ke non ke APHLC aphan, APHLC ke netum ke Hemprek le longlok sita netum Sixth Schedule abang ke iri re. Sixth Schedule ta nangji, netum ke Hemprek ta nelitum nangji. Lapusi non alangtum lahai alam keningje, Sixth Schedule varchorche te Hemprek longle puke, nangli ke lake pu abang ke, nangli osomar alon reng ta nang avedetlo. Nang lahai alam keningje akam ave lahai abang ke. Nangtum la BJP keningje nangji alam si nangtum ke keningje chot ke. Lapusi netum abang ke alangphan ke condemn lo, netum APHLC hoi abang ke je lapuson netum keme tang sensen pi akam an abang ke netum nangpudun abang netum condemn lake. Athe ke non Karbi Anglong anta APHLC henlo. Anlo ahok atovar keja abang, Karbi aphan keja abang, netum kadokave chethanbomlo. Netum anut le nangthan kali. Netum monit atum kadokave ta arnivang ta komat asongsi keme atovar kethanji ma, Karbi akhei kejokji ma pu alam si netum kemat kechurilo, lasi itum pini ke APHLC hoilo. Lapusi netum ke APHLC hoi abang ke alanglitum aphan pinremlo, lake chokche. Lake nangtum keningje nangji alam kali. Lapu te ningje dara nangtum ha APHLC, BJP along dunthurup ra, hapu chivar thup halap halap memu. Kopilo angsong abang ke APHLC hengno, amen ke AC chipubompo. Ha akam keklemji abang ke, alam kekroiji abang ke BJP alam, BJP apoisa chibom. Lapu anparta nangtum BJP jonthu ra methumulo. Lasi netum ke, labang ke netum ke nongle la, lapusi labangso mo mo ta nangtum keningjedet aphan, non pini arni Karbi Anglong arat atum ke APHLC henlo ahok, Karbi aphan keja abang pusi lang kele asonsi nangli toilo, vang toilo, lahai nangtum khang un-e. Lapen nangtum khang un-elo, jong hele nangtum pirthe akam jong he alam le nang akeme alam nangthan sita monit atum ke ADC aphan, Congress aphan, BJP aphan ke kroi abang avelo, lake thekdaklo. Lapusi netum pini dak press meet athengno nangpachini alam ke neli ansi pidetlo, kardom. Kaziranga pen Thomson Terang, Lutikimi News, Karbi Anglong.